Pitik banter ya, Cuk. Hah? Soal bu pogong. Halo guys, selamat sore. Kali ini gua menggunakan R15 versi 2. Ini adalah motor minjem temen gue. Motor minjem coy. Gak apa-apa lah buat nge-vlog biar gaul sedikit lah pakai motor firing. Masa pakai Supra terus ya kan? Iya. Kan keren kan pakai motor kayak gini ya, berasa pakai ninja. Kalau cewek-cewek lihat kan, ditanya motornya apa, ninja, kan bodinya full firing kayak gini, anjay. Knalpotnya enak banget ini, adem, ngebas. Ini gua mau collab juga sama Ivan Prasetyo lagi seperti biasa, tapi kali ini kan gua menggunakan R15 biar lebih cakep gitu loh. Masa dia pakai CBR, gua pakai Supra, kan nggak sesuai ya kan. Biar ngimbangi pakai R15 dong ya. Tunggu pembelasan saya Evan ya. Seharusnya ini pakai kamera depan enak ini. So guys, jadi gua udah ambil uang di ATM, ini mau pulang. Udah jam 4 lebih. Anjir. Lewat sini daerah timur sangat padat. Anjir, netral becok. Koplingnya terlalu dalam, jadi kesulitan gua, gak terbiasa kalau pakai kopling dalam. Ayo dong, lama banget. Buset, panjang. Oke, kali ini gue akan mereview sebuah knalpot Leovins, knalpot Leovin yang dipasang di R15 V2 ini. Jadi knalpot ini adalah nggak tahu ori atau KW, gue tahu soalnya punya temen gue. Gue gak mau menghujat karena gue nggak tahu sumbernya asalnya dari mana. Tapi kalau untuk suaranya enak banget menurut gua. Sangat keras sekali, empuk, adem juga. Ngebas. Ada W175 samping tadi kanan.
hijau hijau hijau. Oke, terima kasih dapat hijau lagi. Jadi suaranya kayak gini, pure sound Cleo Vince di R15 versi 2 ini. Pakai motor nunduk gini gue gak terbiasa, jadi capek. Baru sebentar padahal. Kita isi bensin dulu biar agak kosong tangkinya, karena ini adalah motor minjem, jadi kita harus isi bensinnya. Kita kan pinjam ya, harus bagaimana lah. Weh, ada motor Supra dinaikin di towing. Towingnya milik Astra ini. Ada sepeda juga coy. Anjir, ayo.